Party, pdp has mocked the candidate of the all progressives congress apc in the upcoming edo election osage eze yamu over his inability to hold his campaign rally finale scheduled for thursday september 17th below is a statement from the opposition party signed by its national diversity secretary kola ologbodeyan di pdp national campaign council for edo governorship election says di inability of di all progressives congress apc and its candidate osage izeyamo to hold dia campaign grand finale scheduled for wednesday is a clear signal dat dey have given up di pdp campaign assert that di apc and izeyamo have bin weyed down and completely overwhelmed by di swearing popularity of govnor gordon obaseke across di state and had no option but to give up. Other than to abandon their campaign. We have been made aware that the APC campaign also collapsed under the weight of a bitter division within their ranks over alleged apprehensions of Eze Yamu's possible disqualification due to unresolved legal issues surrounding his nomination. A development for which very influential APC leaders in those states as well as APC governors abandoned the campaign. Also, the final efforts of to lift Eze -Yamu's campaign with an on with an underhand measure of ending, of hiding under the micro enterprise enhancement schemes. Means to attempt to buy the conscience of voters fair flat as the people of Edo State were quick to see through the plots. Also, the campaign became frustrated as governors elected on the platform of APC distanced themselves from Eze -Yamu campaign on the face of a near global sanctions on those undermining the nation's electoral process. in any case eze yamo and his apc failed in their design to hold a grand finale campaign as they have no message for di pipo of edo state particularly afta eze yamo's dismissal performance at sunday's election debate where govnor obaseki displayed an exceptional presentation of his achievements and plans for di future. Our campaign indeed sympathizes with Eze Yamu for his rejection by members and leaders of his party in leading to the collapse of his campaign. We charge him to hold his political godfather Adams Ushumole responsible for his woes. We believe Eze Yamu should take the next bold step and withdraw from the election. Furthermore, our doors are open to our compatriots in the APC who have indicated their resolve to support Governor Obaseki following the collapse of the apc campaign our campaign commends commends the people of edo state for their steadfastness in their solidarity for governor obaseki we charge them to continue in that state and not relent in their determination to put an end to godfatherism by voting and protecting their votes for governor gordon obaseki to be very to the very end hmm. okay <laughs> You know, politicians, they can talk. They can really talk. So, you are telling the man now to come and join or to come to, um, what did they even say? To withdraw from the election. <laughs> APC will be telling you guys that you are joking. You are joking. Okay. APC is sure of victory. So, no need for the rally. Okay. That's what someone is saying here. Did they really collapse their campaign, their grand finale campaign for today? Sure, you don't hear the matter. e don lose coca-cola is so sure of coasting home as di best brand in dia category still dey embark on adverse sensitization to remain on top to so defeat a champion you have to work hard till di last minute how much more in politics leave matter for matthayess what contribution does di campaign finale make to is chance grassroot mobilization matters than all dis public gatherings wia you can not even teh who among them is for you or against you but i uh, i think they, are, they were celebrating the they were celebrating the crowd na so why what now what changes <laughs> well yes so true talk leave him let him continue to talk the man has already campaigned in all eighteen local governments and 192 wars in di state so which finale did he want again pdp hold campaign rally finale again use edo money to hire crowd after dey already campaign throughout de nucoancrenes of the state that is how they are wasting edo money i can't wait to celebrate the victory of governor obaseki from a boy in here continue nagging your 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 tongue very soon your eyes will clear when this information first came out this morning you said it was fake news why has the finale campaign not hold not even an Idiot would be fooled to invest in a bad business at least at last dia tinubus eyes can now see di hand writing of apc rules god we expose dem america and uk government are monitoring dis election rigours whatever evil role dey play on edo election will lead dem to alt-right ban on di two kontris. you know it is gods gods be on uh, banning dem or restcticting dem from entering the the country but the name the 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 name they are they must have given to themselves is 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 a a a big deal not going to america anybody those who do not who are not even uh, restricted to enter the country some of them some people might say they don't want to go to america and nothing will happen but when you have a something attached to you not going there if you decide not to go it's a different thing than for a whole nation to ban you from entering their country it's peak volume it really speaks volumes it goes beyond uh, wetin they uh, all these places no it goes beyond and these people dey cherish all of those things even uk even say theyre not going to stop on restcturing them from entering for those of them who have uh, assets it will be seized so what are we talking about well ologbodunyan is talking rubbish that man has already campaigned in all eighteen local governments but that means the idd scene was collapse. Hmm apc say cause to any state and kontri at large obaseki sure by di god grace e go shock you kola ologbon you will soon start your usual cry apc have rigged <laughs> okay o well, rally does not necessarily turn to votes ah all of a sudden? i am so i am surprised though that some people are now saying that rally does not mean anything really basal osage i hmm, am for taking you o okay how were you paid to write this whole thing i hope eh, papa deceive pikin pdp will not shout rigging on sunday i pray for governor godwin obaseki to win the election convincingly i say no to godmotherism in nigeria okay pdp tax collect us more more those people present okay i don't know what this is for they try to say come saturday something will separate the boys from the from men, men. obaseki and pdp will know dat dey are playing media politics while eze yamo is playing grassroot politics ineptitude spokesman and worst publicity secretary eva produce in nigeria im politics always ranting e go shock you on saturday by dis kind of time next week you be shounting rigin rigin bro it is not campaign finale that matters it is matter of bo uh, uh, ballot box come saturday twenty twenty nineteen twenty twenty but why we dey cancel the new thing? <laughs> well um, let's see like people have been saying let's see i'm wait till saturday leave your comment guys below and let us know what you think about what pdp has just said.